Ay, siya na ba kami nagbensin, electric fan, sin TV ini, wayruun piyung. Wayruun nag-uusal, yari piyapasaran, buhi-buhian ini. Biya' tuud sin amun feeling niyu yan, kamu in magbabayad sin ilaw dindi ini. Kanaku mainin bang mataas in bayad sin ilaw dindi, bat biya' na hati kamu yan, misan way uusal di' niyu pungun. Di' mu ini pungun mari Abdul, kari kaw, punga mari ini, punga, punga, kari kaw. In lala sin amu ini, basta pannal niya ini, manga anak sultan, anak dayang-dayang siya ini, feeling niya tuud ini, daya, anu ini pagbayad niya, kurente. Misan wayruun niyu usal, way tau, piyapasaran dindi, buhi-buhi, dindi misan mapatay. In kalilisu niya ini, basta anak dayahan kaw yan, anak gubnul, anak mayul kaw yan. Anu pa mayad mu ilaw, kanda ku mainin, iwa-iwasad yan, bayad sin ilaw ini, bat biya' tuud ini nangyu yan, misan way nag-uusal. Piyapasaran niyu. Punga in TV yan, alo, lala, lala, ay nila yan, mangko yan, masatuk ku. Ampa, misan buk pila ku, misan ikaril na pamayad kurinti dindi ini, mainin aku bang mataas na hadja. I datu amu, anak sultan, feeling dayahan ini, magpung na kuman sin electric fan iban sin TV, malisu pa ini. Naguguyud sin lungun-lungun niya ini, sa' bang magtaran, maglunsulan kaniya na. Bang magpung na kuman sin appliances, biya' ini, ini, misan makapung. Kalilisu niya ini. Dayang. Gisi-gisi ku rin duun, bat taplingun ta kaw in lala, lalahi ini. Punga yan, bang way nag-usal, biya' na, jagaan niyu in ilaw, bang wayruun usal. Pungun niyu in manga appliances dindi, bat itu masi in bayad ta. Na, pagkisi-kisi ku rin duun, Abdul, bat ku tsakkun ku rin duun, dayang. Na, unu pa in kisi-kisihun mu rin duun? Mura kaw, kisi-kisihun ku simud mu yan. In lala ini, katu' kaw, inggar kaw, katu' kaw, inggar kaw, inggar kaw, inggar kaw, katu' kaw, inggar kaw.